Good morning. Donk la, zordi, mo bizin explik zot ki'nn ariv mwa. Donk, mo panse zot inn trouve dan story, dan mo bann story, si zot pa swiv mwa lor Instagram, inn ariv ler pou swiv mwa, mersi. Mo donn zot enn segonn pou follow mwa lor Instagram e osi subscribe, like sa video la. Parski si zot pa like, mo pa kone ki zot pou fer zot lavi, ki zot rol anfet. Si zot, genre, to la, to vini, to nek zis gete, apre to ale. Savedir, tou dimoun ena enn kont YouTube. Donk, anfet, de baz, sa video la pa ti sipoze sorti sa semenn la. Mo'nn rann zot enn servis, kouma dir. Non. Anfet, pou dir zot fransman, mo ena kat semenn de footage ki deza previ. O debi, sa semenn la, anfin, sa semenn la, sete mo video with a friend was supposed to come out, and then I had another video avek Ludo, e apre, ti ena enn lot video kot, anfet, se la, anfet, ki tou inn koumanse. E lerla, le prosin, sa video la, ti sipoze pou enn kontiniasion. Donk, dernie video la, sa video la, ki mo'nn filme le 18 juin. Se le 18 juin. Me selman, kouma dir, avan mo rant dan zistwar la, avan, mo kone mo'nn dir le 18 juin. Mo kone zot pe demann, kifer ena enn linet lor so latet, kifer ena enn lasenn otour so likou. Anfet, zot trouve, mo'nn ariv mwa dan enn sitiasion, kouma dir, mo bizin zistifie tou mo bann bien, kouma dir. Se pa boukou, hein. Ek enn televizion osi. Bon, televizion inn kase, dikou, dan mo lasam. Me mo bizin zistifie mo bann bien parski aparaman, bann dimoun pe dir mwa koumsa, be, anfin, pou bann seki konn zistwar la, anfet, zot kone ki ena dimoun pe dir mwa koumsa ki mo ena bel, bel portab, me selman mo pa kapav pey lotel. Anyway, les mo tir sa parski, anfet, mo pe rann mwa ridikil, anfet. Donk, le 18 juin. Le 18 juin, mwa ek mo kamarad Sabrina, nou pe al enn fet. Enn fet, ki little get together with some friends. I mean, a set epok la, zot pa ti mo bann kamarad. I didn't know them, but I had to go to this little party. Sur le chemin de sa fet la, ki zot pou trouve dan vlog la, anfet. Avan ki li sorti, pretty much. Anfin, kan li sorti, kan li sorti. Se pa sa bann lisien la pou zape koumsa la. Donk, le 18 juin, anfet, kan nou ti pe rann nou a sa fet la, sur le chemin kot nou pe ale, se la ki mo rankontre Rudy. Rudy inn trouv mwa sur le chemin avek, isi avek enn so bann kamarad ki apel Jake, enn avek so bann kamarad ki apel Jake, e de, se pa Rudy ki'nn scam mwa, it's not him. Rudy, anfet, kifer Rudy pou rant dan zistwar la, li pou make sense apre. Rudy is somebody who watches my video. Pretty much, kan li'nn trouv mwa, he was like, "Hey, Senior," and stuff, whatever. Apre, mo'nn koz avek li an DM. Se la ki li rakont mwa ki li pe kit Moris. Dikou, I was like, "Be, let's hang out." Sorry. Dikou, I was like, "Be, let's hang out. Let's have lunch or whatever." E enn zour, we met. Sa, sete mardi le... J'adore conduire des bateaux. J'adore conduire. Mardi le 20, mo krwar. Mardi le 21. Mardi le 21, mwa avek Rudy nou sipoze zwenn a Caudan. Se pou sa ki zistwar la finn deroule a Caudan. Me avan, lor de sa fet la, mo rankontre kelkin, mo pa donn so nom, mo apel li Kouma nou kapav apel li? Nou apel li Roselda. Roselda. Ok. Donk, samdi, kan mo rankontre Roselda, mo rankontre Roselda pandan 5 segonn. Literalman, 5 segonn. E se la ki zot pou dir mwa apre, be, kifer to fer konfians dimoun, et cetera. Whatever. Mo pou explik zot kifer apre. Pandan 5 segonn, mo rankontre Roselda. Roselda ti pe rakont a enn lot kamarad ki apel Samuel, ki se li ki'nn organiz tifet, tifet ki mo sipoze vini. Dikou, ti pe dir, wi, mwa ki'nn organiz sa, mwa ki pe fer programasion mizikal, et cetera, whatever. I was like, tant mieux. Parski Roselda, kouma tou Roselda, Roselda ti enn dimoun ki, mo dir, ki paret bien antreteni. Dan so ti eyeshadow, so ti linz, so ti zafer, so ti isi, so ti laba. Donk, dikou, kan mo'nn trouv Roselda, nou retourn mardi le 21, kan mo'nn trouv Roselda a Port-Louis, totalman par azar, parski mo ti pe atann Rudy vini. Roselda pe dir mwa, be pran mo nimero. Ziska la, sa va, genre, pran mo nimero, whatever. Enn kou la, Roselda koumans rant dan so bann zistwar, li koumans rakont mwa so lavi. Roselda dir mwa ki se matin, ki fer li dan Port-Louis, parski se matin, li ti dan lotel. Se matin, li ti dan lotel, li ti pie dan delo. Dikou, so lazourne inn fini, li pe al kot li. E, be la, Roselda demann mwa, be, twa ki to rol? Mo dir li, be, mo pe al dezene avek enn kamarad. Roselda koumans rakont mwa so bann zistwar. Roselda koumans flate, Roselda dir mwa koumsa, to kone, mwa, mo'nn al lotel, mo bien antreteni. Mo ena enn sugar daddy, plizier mem. E mo kapav fer twa rant dan lotel. Vi to ti pe gagn fin, nou al dezene lotel. Sur le coup, mwa, mo ti inpe, kouma dir, retisan. Kifer mo ti inpe retisan? Parski I'm broke. Like, at this point of my life, mo pa ti ena, anfin, mo ti ena kas pou al lotel. Mo kone sa dimoun la pe get sa video la. Wi, mo ti ena kas pou al lotel. Se zis ki mo pa ti anvi al lotel, mo pa ti dispoze pou al lotel at this point. Genre, enn lapremidi, enn mardi, to pe dir mwa al lotel. E lerla li pe dir mwa, be non, to pa bizin peye. To pa bizin peye. Li konn dimoun, tou zafer pou good. Sur le coup, mo pa'nn reflesi plis ki sa, anfet. E sa, se enn trik ki, se inpe enn problem. Se enn gro problem mem. Mo pa'nn reflesi sur le coup pou dir mwa, be, kapav sa dimoun la pe anbobinn mwa. Me non. Dikou, antretan, Rudy isi inn vini. E lerla, Roselda, sa nom sete. Donk, dikou, Roselda inn trap mo lame, inn trap lame Rudy, inn dir nou, nou al lotel. Nou ale. Sete mem pa enn swa, anfet. Mo pa ti ena mem enn swa a fer. Mo ti bizin al lotel la, anfet. Pe inport, nou ti bizin ale. E mwa, dan mo latet, sur le coup, anfet, mo avoue zot ki mo ti pe per. Parski mo ti pe dir mwa, be ki lotel nou pou ale, nou pou al labou. Nou pou al le, non? Atansion, kouma dir ki li sou mwa. Deza, kouma dir, mwa, mo sir mo'nn blacklisted laba. Nou pou al laba, ki nou pou al fer, kouma nou pou al laba, et cetera. Mo pa ti ena bel lespwar, zot. Bel lespwar, mo pa ti ena ditou. Ditou, ditou, ditou. E sur le coup, nou'nn ariv devan lotel laba. Vi ki aster mo pe dir zot, nou pa pou al laba. Nou'nn ariv devan lotel, se la ki nou trouv enn vann nwar. Nou trouv vann nwar, Roselda inn rant dan vann nwar, asiz devan. E li'nn dir mwa avek Rudy rant dan vann. Me mwa avek Rudy, nou pe get nou kamarad. Genre, rant dan vann nwar, pena personn dan vann nwar, be ki pou al fer dan vann nwar? Hi guys, so this is how we get kidnapped. Update. La nou rant dan vann nwar, Roselda an diskision. Roselda, vous, Roselda is a scammer. Kifer de la, se la ki nou konpran ki Roselda se enn scammer. Kifer Roselda enn scammer? Parski Roselda inn dir nou koumsa, apartir de se moman, kan nou rant dan vann, nou fami. Mwa, Roselda, Rudy, nou ser, nou kouzinn, nou kouzin, nou fami, nou related. Si kikenn demann nou, we are family. Ok? E de la, mo pe dir, nou koumans per, parski kifer nou pe bizin dir ofet ki nou fami? Genre, what's the point? What's the point? Kifer nou pe bizin dir nou fami alor ki si dimoun konn twa? Genre, Me bon, touzour at this point, se pa ki mo debil. Enn tigit. Enn tigit boost, enn tigit debil. Parski at this point, la mem la, kan nou rant dan savann nwar la, nou pa kone kosa nou ti kav ale. Nou ti kav fini mor. Mo ti pou la pou rakont sa zistwar la. Mo ti pou lor zournal, vous êtes. Mo ti pou lor 5 Plus. Front cover. Erezman, mo pa'nn mor a set epok la. Anfin, a se moman la, kouma dir, erezman ki mo pa'nn mor. Me, ti vann mor. Dikou, an fet, avan ki ti vann nwar, kouma dir, koumans roule. Mwa avek Rudy, nou pe per, parski, sirtou plis Rudy, parski Rudy, mo rapel zot ki Rudy, mo'nn rankontre Rudy le samdi le 18. Donk, Rudy, li pa konn mwa, li konn mwa lor TikTok, e li konn tou seki mo fer, like, mo podcast, et cetera. Li pa konn mwa as a person. He knows what I do, but he doesn't know me as a person. So, he's probably, like, freaking the fuck out. Me, nou'nn gagn enn ti konversasion avek Rudy toulelon. Sa, se enn reflex. Toulelon, mo ti pe exkiz mwa parski mo pa kone ofet ki ti pe atann nou. E se la ki, la mo bizin servi sa video la pou exkiz mwa ofisielman a Rudy. Anfin, pa ofisielman, kouma dir, an piblik, parski sa ti kav mal fini. E Rudy pa ti pou al Rodrig. Sa enn kout la, ti vann demare. Ti vann demare, ti vann fer 2 minit larout. Nou'nn ariv enn lot lotel. Nou pa'nn ariv labour de, nou'nn ariv enn lot lotel. E sa, se sa lotel la ki nou pe ale. Mwa, zame mo'nn al laba. Nou'nn rantre, be mwa avek Rudy, nou'nn desann apre Roselda. E se la ki, zisteman, ena sa footage la, la. How do you feel? For now on, I'm just curious. I'm like, what is going on? Parey. I don't know. This. E lerla, be, nou pe per, parski ti ena enn, an fet, kifer nou pe per, parski se ti enn trik. Sur le coup, nou pe dir nou, be, ki pou arive? Like, what the fuck is going to happen? Nou'nn ariv lor devan laport, ti ena enn dimoun ti pe tenir laport. E sa dimoun la, ti paret tre familie avek Roselda. Donk, dikou, nou ti la an mod, be, ok, maybe, maybe, li konn dimoun. Nou pas devan lakey. E lapersonn ki sir lakey osi, paret ki li konn Roselda. Me, lerla Roselda pe dir koumsa, mo ti la se matin. Anfin, mo pa kone ki li'nn dir li. Mo zis inn tande ki li'nn dir ki li ti la se matin. E lerla li'nn dir koumsa, sa, ce sont mes cousins. These are my cousins. Mo pa kone kouma li'nn dir sa. Ti ena enn fason li ti dir sa, mo'nn bliye kouma li'nn dir sa. Antouka, nou ti fami. E lerla, lapersonn sir lakey pe dir koumsa, be, montre nou zot pas saniter, zot pas vaksin, se pa ki. Mwa, mo montre mo pas vaksin. Rudy pa ti ena pas vaksin, vous êtes. E se la ki nou la an mod, be, ok. C'est là que l'aventure se termine. Voilà, fini. Lotel, nou'nn rantre, nou rant par gran laport. Voilà, nou pe sorti. Fini. Bye. Me non. An fet, non. Zistwar la pa fini la mem. Roselda apel kikenn ki ti pe pas deryer, ki ti pe koz avek bann lezot klian. Kikenn ki paret, kouma dir, enn ti pe, kouma dir, vous êtes la. Kikenn ki ti ena enn iniform de lotel, kikenn ki paret, kouma dir, ki li kone ki li pe fer. Koz avek Roselda. Li dir, anfin, Roselda koz avek li pou dir li ki, be, so kouzin, Rudy, pena pas vaksin. E de la, mo pa kone ki'nn koutchou koutchou, ki'nn kisi kisi sela, parski at some point, nou'nn asize, kouma dir, nou'nn asize, nou'nn fer, kouma dir, nou kot nou, ki nou pa sipoze. Me, nou'nn asiz nou, e de la, kelke segonn apre, everything was cleared. Everything was cleared. Mem si mo kouzin Rudy pa ti ena so pas vaksin, that's gonna get me in trouble. Bye. gonna get me in trouble. Me mo pa kone de kel fason nou resi rantre. E de la, nou al lor, mo pa kone kouma apel sa, mo krwar se enn ti, nou desann enn leskalie. Footage. Mersi. E de la, nou rant dan enn ti baz, enn ti baz serye. Kot ena boukou dimoun. Roselda dir nou koumsa, non, nou pa pou vinn la, nou pa pou manz la, nou pa pou manze avan. Nou pou al kot pisinn. E vremem, nou al kot pisinn, vous autres. La grande vue, c'est... Maman. Vous autres, ay, zot ti kone ki pe arive la. Wi. Nou marse, mo dir nou kot nou, e nou al kot pisinn. Me to konn touzour vinn isi, anfet. Normal. Al kot pisinn, Roselda inn dir nou asiz nou, nou koumans dir nou kot nou. Se seki nou fer. Biensir, kouma bann bon kouzin, kouma bann bon manm de la fami, ki nou fer, nou asiz nou avek Rudy. Mo espere mo pa al dan prizon apre sa video la, vous autres. Me mo pe zis rakont zot enn lexperyans. Apre, mo donn zot enn ti konklizion. Me mo panse ki zot pe konpran kot sa zistwar la pe ale. Nou ti kot pisinn, nou pas limit petet 30 minit kot pisinn, vous autres. Nou fer kouma dir nou kot nou, nou pran foto. Met bann ti foto la. E de la, kouma dir, Roselda pe rakont nou, be, ki so rol, anfet. Genre, kifer li vinn dan lotel la, parski li konn bann dimoun, bon, li dir sa de fason ase kri, ki mo pa pou dir, mo pa pou kapav repet zot, me dizon ki li konn dimoun. Bann dimoun enpe pli aze, e bann dimoun ki ena cheng. Se tou. Se tou seki mo kapav dir zot. Mo pa kone si se vre. Mo pa kapav dir zot si se vre, mo pa kapav dir zot si se fo. Antouka, li, dapre li, li konn dimoun. Mo dir zot ki, mwa, personelman, se pa ki mo pa'nn krwar. Sur le coup, mwa, mo ti enpe an mod, "Ok, where is this going?" Mo pa'nn dir mwa ki, mo pa'nn pans lezefe, kouma dir ki, mo pa'nn pans, kouma dir, le konsekans ki, parski mo rapel zot ki at this point, li'nn koz avek dimoun, enn dimoun ki o plase, anfin, ki seemingly o plase, e nou osi pas devan lakey, e dimoun la ti pe paret ti pe konn li. Donk, so far, mo pa pe pans prizon la. Mo pa pe pans prizon ditou. Donk, si nou ena pou ale, se pa dan prizon, nou ena pou al kekpar, se bien evidaman pa dan prizon. E definitivman, nou pa pou gagn pouse. Me nou gagn pouse. E de la, nou ti ankor kot pisinn. E zot kone kouma sa bann moman kot zot pe rakont enn zistwar avek enn dimoun, e ki dimoun la pe rakont so lavi, e ki, a enn moman, kouma dir, nepli ena dialog. Tu vois ce que je veux dire, like, se enn ti silans. E de la, mo pe dir, be, mo pe gagn fin. Al manze, parski mo rapel zot ki nou vinn dan lotel pou vinn lunch, pou vinn dezene. E la, li pe dir koumsa, "Oh, zot pe gagn fin, ok." Se la ki li reamenn nou kot sa ti lesplanad, kot sa ti zistwar kot manze la, ki ti ena enn bar tou laba. Sa mo kapav dir zot. Donk, nou ariv kot ti bar, kot ti esplanad. Roselda, mo pa dir so vre nom la, vous. Roselda inn dir nou pran plas. E de la, mwa, mo panse kouma dir ki li pe deal avek lapersonn ki dir dan ti plas la. Anfin, pa enn ti plas, hein, se te kouma dir enn ti restoran. Anfin, mo pa kone si se te enn restoran ou enn bar, me bref. Antouka, se te enn plas kot dimoun asize pou manze, pou bwar. Mwa, dan mo latet, li konn sa dimoun la. Kifer li konn sa dimoun la? Parski nou, kan nou vini, lapersonn sur the place was like, "Hey," ti ase friendly avek Roselda. Ankor enn fwa, to pa pou krwar ki lapersonn se enn scammer, anfet, ziska la. Li ena asize, mwa avek Rudy, e mwa avek Rudy, nou pe konverse. Nou pe atann, kouma dir ki something's going to happen. E de la, Roselda revini avek trwa ver. Pa de vin, pa de koka, pa de ji, trwa ver dlo, silvouple. Trwa ver dlo. E mo kapav dir zot ki se sel zafer ki mo'nn konsome dan sa lotel la. Be la ki nou pe bwar la? Delo pétillant de robinet. Nou gagn delo pou zot. Sa nou gagn delo, taler nou gagn pouse. E mwa avek Rudy, nou pe get nou kouma la, kan nou gagn nou ti ver delo. Nou, kan mo pe dir zot ver, se pa zar enn ti ver, ti ver Winners, se pa ti ver McDonald's, se pa ki ti ver, ti ver lafwar la. Non. Se enn glas, like a fucking glass. Like, le genre de glass ki to servi divin. Sof ki nou gagn delo ladan. I'm not ungrateful, though. Atansion kouma lezot pe panse mo mari ungrateful. I am not ungrateful. Se zis ki sa dimoun la inn vann nou direv. At this point, sa dimoun la inn vann nou telman direv ki kan li vini avek delo, nou ti inpe desi. Pa inpe, nou ti boukou desi. De la, mwa avek Rudy, me nou kamarad an mod, se tou. That's it. Mo, se le kou la, li koumans explik nou ki, we, se delo dan boutey. Mo pa kone ki sa ve dir delo dan boutey. An tou ka, se delo dan boutey. Mo sir li sorti depi enn robine. Me bref. E de la, Roselda pe rakont nou inpe kouma de so lavi, again. E la, mo ena enn footage de sa. Donk, ki mo pou met la. Ki to ti pe dir, kot to reste? Yeah, pe partou li pe dir. Like, she's everywhere. Everywhere. Wi. Donk, kan li pe rakont nou so ti lavi, ankor pandan 30 minit, li koumans rakonte. Ofet, at this point, mo kapav dir zot ki seki li rakont nou kan nou ti kot lapisinn, se mem zafer ki li rakont nou kan nou ti pe asize. Avek kelke ti detay an plis. Rudy pran enn toupe, be demann li, be kot to reste? Demann Roselda, be kot to reste? Roselda dir zot kouma, li dir kouma, koumans gagn enn tigit, li dir kouma, mwa, mo pena plas. Genre, mo pena enn plas kot mo reste. Demin, mo kapav kot twa. Demin, mo kapav kot twa. Lerla koumans menas. Anfin, pa menas, se genre, dir mwa, kot mwa. I'm like, kot mwa, hein? Non. Seri, non. Li dir kouma pou vinn kot mwa. Genre, e de la, la, mo pe koumans an mod, kot mwa, hein? Non, me, kot mwa. Anfin, kwake, aksepte al lotel avek li, se pa pe invit li kot mwa. Mo kone mo pe sovaz. Me se zis ki fason kouma ki ti pe dir sa, se zis ki li pa ti pe invit li, li ti pe inpoz li. Voilà pourquoi I was like, girly, no. Mem si mo ti ena mo prop lakaz, but I live at my parents' house. Obviously, that was not going to happen. Me bon, pa bizin zistifie mwa. Zis pou dir zot ki li pa'nn devwal kot li reste. Kwake apre, li'nn dir, et cetera. Bon, mo pa pou out li, kwake li merite, me mo pa pou out li. E la, be, mwa avek Rudy, nou pe dir, be, bon, nou pe gagn fin, parski sa ti ver delo, sa ti delo boutey, inn ouver nou lapeti. Right? Ki to pankor manze? Mo pe gagn fin. Vini. To pe gagn fin. I do. At this point, mo krwar inn ariv trwaziem fwa ki kouma dir ki nou pe demann manze la, me nou pa gagn manze. E de la, nou retourn an aryer, kot nou rantre. Anba leskalie, ena enn ti plas. E la, mo trouv tou bann ti trik ki to gagne kan ena bife ouver, sa, mo dir, oh, li pe amenn nou enn ti bife ouver. Bitch, no. No. Nou'nn ariv kot enn restoran. Anfin, enn restoran dan lotel. Kot restoran dan lotel, ti ena enn chef. Kifer mo kone se enn chef? Parski ti ena enn ti tok lor so latet. Donk, I was like, ok, definitivman, si to konn dimoun lor lakey, si to konn dimoun lor bar, to konn dimoun ki pe les twa rantre san pas saniter, definitivman, be, to bizin konn chef la osi. E vremem, vremem, zot. E kan mwa avek Rudy, nou pe marse, nou pe marse avek enn ti ez. You know, like, nou kot nou. Sof ke nou'nn tann lafason dont Roselda inn koz avek chef. Roselda inn demann chef, be eski nou kapav gagn keke soz a manze? So far so good, right? Se ki nou demande depi taler la. Sof ki Roselda inn dir koumsa ki nou pou aksepte manze a kondision, exkiz mwa, a kondision ki, anfin, se pa kondision. Roselda inn dir ki nou bizin manze an esanz, kan mwa, kan li, e mwa e Rudy, donk li avek so bann kouzin, nou ena enn letan lib, nou pou vinn donn koudme dan lakwizinn. Donk, an gro, nou ti pou gagn manze, wi. Me nou ti pou bizin revini pou vinn netway lasiet, pou vinn pas balie, et cetera. An esanz de sa. De la, mwa avek Rudy, be, nou koumans gagn inpe onte parski, what the fuck? What the fuck? Genre, nou ti pe expect rien. Parski zot rapel, dan kelke segonn de sa, mo pe dir zot nou pe marse avek enn ti ez, tousala. La, nou per. Nou per parski se la ki nou realize ki sa dimoun la inn anbobinn nou. Donk, an gro, mo panse sa dimoun la abitie de laba. Se zis ki pa inn abitie de, antan ki klian. Anfet, nou koumans investi nou dan zistwar ki rakont lachef. E la, lachef inn dir li, be, al koz avek manager. E le manager ti akote avek li, enn ti 2-3 santimet apre, bon, pa santimet, donk kelke met devan, the manager was there. So, there, Roselda spoke to him. Roselda inn koumans rakonte again. Li dir koumsa, wi, be, zot kapav donn nou enn ti bouse manze an esanz, nou pou vini, nou pou vinn travay kan nou ena enn ti letan. Again, avek enn manager, sa kout la. Manager dir non. Manager was like, "No. No, sir." De la, Roselda inn dekouyone. Roselda inn dekouyone, me Roselda pa'nn bes lebra. Roselda inn dir ki inn amenn nou pou manze e nou pou gagn manze. Sof ke la, nou rant dan lakwizinn. Dan lakwizinn, kot ena bann chef, kot, genre, lakwizinn, kwizinn. Pa kot chef, kot ti chef ti ena, kot ti ena bann ti pla, et cetera. Kot chef, kot lakwizinn, kot tou deroule. Genre, kot lav lasiet, kot sa bann zafer la. Me nou laba. Roselda, sorry, mo la dir so vre nom. Roselda amenn nou laba. Nou ariv enn pwin kot nou pe per, anfet, nou pe vreman per. Dan lakwizinn, wi, koumsa pe mode fer la, me pe pas pa. Donk, kan nou rant laba, se enn ti lanbians ase, kouma dir, friendly. Kan nou rantre, tou dimoun ti bien sourian, tou dimoun ti bien kontan, kouma dir. It was very welcoming. Zot tou ti vreman, kouma dir, be, ok, ok, ena bann dimoun ki vinn dan lakwizinn. Roselda inn disparet after some time. Anfet, se enn koulwar, enn koulwar, genre, enn koulwar. Apre, ena de laport. Enn laport devan avek ena de koulwar ankor. Enn koulwar, an T, kouma dir koumsa. Zot pe konpran kouma dir zot la? Donk, li dir koumsa, e ti ena de koulwar akote, gos, drwat. E Roselda inn rant dan enn de sa bann de koulwar la. Pandan omwin, bon, linn ale pandan omwin 5 minit, mo pa kone, linn disparet. Donk, dikou, petet ki vremem nou ti pou gagn manze at this point. Touzour mo lalev inpe sek. Donk, de la, Roselda inn retourne. Apre so ti sezour dan sa ti koulwar la, mo pa kone ki linn al fer, linn retourne. E la, linn revini, li dir koumsa, "Kouzin, le kouzin, vini." Genre, pe signal nou, nou bizin vini. Linn amenn nou dan lot koulwar, anfet, nou ti rant, dizon, kouma dir, ti rant dan gos, se kout la pe amenn nou dan drwat. Kan nou rant dan drwat, nou trouv pa ninport ki lakantinn, vous autres, lakantinn des employés. Kan nou rant, e la, vous autres, c'est le moment le plus gênant de toute ma vie. Se kouma dir, se sa moman la, kot kouma dir, mo pe dir mwa, be, ki, kan nou rant dan lakantinn la, vous autres, ti ena bann anplwaye, biensir, parski se zot plas kot, kouma dir, kot zot dezene, et cetera. E devan, ti ena enn ti plas avek ti ena enn ti chef, kouma dir, ki ti pe servi zot manze. Kan nou rant dan lakantinn, ti ena trwa anplwaye, trwa anplwaye ki get nou de haut en bas. E se bann anplwaye la, se pa ninport ki, zot pa paret bann dimoun, kouma dir, ki random. Zot paret bann dimoun ki tre o plase, again. Zot inn get nou de o anba, e enn madam ladan, li lev li, li demann Roselda, parski Roselda ti devan, devan, biensir. Li demann Roselda, be, ki to pe fou la? Anfin, zantiman, biensir. Li pa demann li, be, ki to pe fou la? Li demann li zantiman, ki to pe fer la? Roselda inn bizin reponn. Li bizin reponn ki li pe fer la. Parski apre lerla, ladam an kestion, li demann li, be, eski to travay isi? Roselda inn dir non. Roselda inn dir non. Li demann Roselda, be, ki to pe fer isi? To pa travay isi? Me ki to pe fer isi? Roselda inn koumans gaga. Roselda inn perdi mo, vous êtes. E pou la premie fwa, pou la premie fwa an sa, mo pa kone, petet 2 er tan ki nou res avek li, Roselda pa ti ena nanye pou dir. Dan tou sa koze li koze, enn ta koze li koze la, Roselda inn bouch be. E de la, mwa avek Trudy, nou per. Vous êtes, nou ti, we were like, bann la pou telefonn lapolis, se bon, nou pe ale, vwala, vlog pou fini dan prizon. Sof ke non. Lapersonn inn zantiman demann nou sorti deryer, like, get the fuck out, like, bye. E vreman, zanr, dan lakantinn la, ti ena enn ti laport, e sa laport la menn ver lasorti, parski mo panse kouma dir kot se laport kot si ena kiksoz pou fer pase, et cetera, bann, you know, kan ena pou refill stok labwason, et cetera, se kot sa bann trik la pase. Parski biensir, sa bann zafer la pa pas devan kot lantre. E nou sorti, vous êtes, anfin, nou pa'nn sorti parski Roselda inn dir nou sorti. Mo kapav garanti zot ki se kan sa dimoun la inn zantiman dir nou sorti, anfin, avan ki dir nou sorti, mwa avek Rudy, nou fight or flight, nou, kouma dir, nou, sa lanvi dir zot, nou bizin ale la. We were like, we have to go. And nou'nn ale. Nou, sa, kouma madam la inn dir nou bizin ale, nou pa'nn perdi enn segonn, we were like, ba, ba. E pankor fini, vous êtes. Se pou la kouma nou ariv devan laport, enn lot kikenn ki osi paret tre o plase dan sa lotel la, pe dir nou, be ki nou pe fou la? Parski nou, nou pe sorti par deryer. Parski mo panse, kouma dir, li pa pe expect, vi ki nou pena iniform, donk si nou pena iniform e ki nou dan enn lotel, teknikman, nou sipoze bann klian. Sof ke non, pa ti klian ditou. Me bon, bref. Touzour Roselda, ena bann ti, ena repons a tou. Li'nn dir ki madam la inn dir nou sorti. E apre, nou'nn aprann ki madam ki'nn dir nou sorti, sete responsab resours imenn de sa lotel la. Wi. Donk vreman, a se pwin la, kouma si nou pa ti sorti, e si Roselda ti desid pou kontign koze, sa ti pou fini dan prizon, vous êtes. E la, se ironik, parski kan nou rantre, nou rantre bel manier par gran laport, e kan nou pe sorti, nou gagn pouse, nou bizin sorti par ti laport deryer. Kan nou sorti de ti laport deryer, Roselda pankor fini avek so bann scam, vous êtes. Bien évidemment. Enn kiksoz ki mo'nn bliye dir zot, kan nou desann de ti van nwar o debi, Roselda inn dir nou kit seki nou ena an term darzan avek li. Mwa, biensir, mo pa pou dir li ki mo ena, mo ti ena enn biye 500 avek mwa, mo pa pou dir li ki mo ena enn biye 500, vous êtes. Mo'nn dir li ki mo ena 100 roupi, mo ena zis 100 roupi, sete mo kas transpor, e mo'nn donn li mo 100 roupi. Parski li'nn dir osi ki, anfet, se zis enn gaz, anfet. Zanr, se zis, like, enn gaz. Anfet, si, kouma dir, li bizin demann kikenn kiksoz e ki sa dimoun la pe demann de larzan an retour, li ti pou servi sa 100 roupi la. Ki osi pa tro make sense, avek 100 roupi, nou ti pou gagn manze. Bon, sur le coup, mo pa'nn tro, kouma dir, pran sa an kont. Donk, kan nou sorti, anfin, pa sorti, kan nou gagn pouse, kan nou, de fason ase vilin, kan nou gagn pouse de fason ase vilin, kan nou gagn pouse de fason ase vilin, e ki nou ti andeor, Roselda, zot inn al rod so vann nwar, zot. Sachant que c'est enn vann de lotel e ki to pa anplwaye, ki to pa nanye. Donk, kifer to pe rod vann nwar pou resorti? Parski sur le coup, mwa, mo ti pre pou kouma dir mo al marse, an fet. E vreman, sur le coup, mo santi mwa imilie. As I should, parski mo santi mwa, mo ti telman, kouma dir, mo pa kone, mo ti santi mwa imilie, e osi mo ti santi mwa bet, mo ti santi mwa mari kouyon, parski deza mwa, avek Rudy, mo'nn anbark Rudy dan sa sitiasion la, Rudy ki mo pa kone, genre, plis ke sa, dan sa sitiasion la. Mo santi mwa telman ridikil ki, at this point, mo pa pou kapav, kouma dir, take any more of his bullshit, of this person's bullshit. At this point, mo pe bizin ale, nou pe marse, nou pe ale. Pa pou atann vann, non, non, nou pe marse, nou pe ale. Parski pena vreman bel distans ant Waterfront and this hotel. E vwala, zot, sur le chemin. Zot le krwar Roselda koumans kontign rakont so bann zistwar. La, kouma dir, to pe zwe ar santiman dimoun. Genre, inn rod, kouma dir, rasionaliz sa sitiasion la, an nou dizan ki, wi, be, zot kone, nou kone, mo konn sa dimoun la. Se zis ki, kouma dir, ki zordi li pa'nn les mwa fer sa, blablabla, blablabla. Genre, mo pa kone, kouma dir, ki si li'nn panse nou bann inbesil, me mo pa'nn rant dan so zwe, mo pa'nn ekout plis ki sa. Anfin, si, mo'nn bizin ekoute, parski li si, li ti pe bizin al dan mem semin ki mwa avek Rudy. Parski at this point, mwa avek Rudy, nou ti la an mod, be, nou pe al McDonald. An fet, de baz, mo kapav dir zot ki kan avan Roselda dir nou nou al lotel, sa telman ridikil dan mo latet. Avan ki Roselda dir nou nou al lotel, nou ti pe dir li ki nou pe al McDonald, se pou sa ki li'nn dir nou. Li pa'nn anvi nou al McDonald, parski nou pa merit al McDonald, aparaman. Anfin bref, la nou bizin marse pandan omwin 5 minit, e li koumans koze, ale, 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 ale. Mwa, at this point, I'm so fucking mad at this person. Mo'nn dir li, be, mo'nn esey, I didn't want to be rude, I didn't want to sound like mo'nn mari amerde, ki, kouma dir, even though I was, mo'nn bizin demann li mo kas. Mwa avek Rudy nou kas, parski Rudy osi inn donn li kas. Nou 100 roupi, nou bizin demann li nou 100 roupi. E li still pa konpran, zot. Li still pa konpran ki, be, nou pa anvi ekout to bann, ki nou pa anvi ekout to bann zistwar, an fet. Anfin bref, la nou ariv o Caudan. E de la, nou pe dir, be, mwa avek Rudy, nou konpran ki, kouma dir, ki nou pe bizin pous li. Genre, nou pe bizin dir li ale. E zot le krwar li pa konpran? Fason ki mwa avek Rudy nou ti pe koze, klerman nou ti pe, kouma dir, pous pou ki twa ale. Genre, bye. E nou ariv, li telman koze, nou telman koze osi, ki nou ariv devan le tinel. At this point, li pe telman koze ki li pa pe ekout nou, an fet. E mwa la, mo bizin dir Rudy, bon, sa c'était un peu ridicule de ma part, enfin, pas ridicule. Sa ti enn pe, kouma dir, cowardly de ma part. I'm sorry, Rudy. Mo dir Rudy, to kone, to bizin dir li ale. Parski fason ki mo ti pe koze, li pa'nn konpran. Aster, mo panse Rudy bizin dir li, kouma dir. Anfin bref, at this point, nou res li, kouma dir, se pa ki apre plizier tantativ, mo'nn bizin dir li, literalman, to bizin ale. Pou ki ale. E se de la ki mwa avek Rudy, nou al McDo. Bref. Avan ki mo donn zot mo konklizion lor sa zistwar la, mo tenir a dir zot ki, definitivman, mo ena mo par responsabilite dan sa zistwar la. Mo santi mwa mal opre de Rudy, e mo pa kone, Rudy kapav konfirm sa avek zot, anfin, Rudy can confirm ki mo ti vreman santi mwa mal, an fet, de sa zistwar la, ki mo ti pe bizin, kouma dir, exkiz mwa opre de Rudy, parski mo santi mwa telman koupab, an fet. Genre, mo pa vreman konn Rudy, e mo amenn li dan sa sitiasion la. An fet, kwaki mo pa ti pe expect ki mo fini ladan, me still, o debi mem, mo ti kapav dir li, to kone, kapav non, mo pa interese. Sof ke non. E osi kiksoz dot, mo pa kone si sa video la pou vinn enn video viral, mo espere, mo esper, I mean, I hope, but I hope not. Parski mo tenir a exkiz mwa opre de la direksion de lotel parski mo panse ki sa zistwar ti kav vreman mal fini. Mo pa'nn reysi, mo dir exkiz mwa opre de la personn kan li'nn met nou deor. Me si kikenn ki pe get sa video la ki travay laba, parski definitivman, mo pa sipoze swiv kikenn osi blindly dan enn lotel. Genre, san peye. E osi, se pa ki, kouma dir, ki, kan mo'nn aksepte sa lof la, se pa ki mo pa ti anvi peye pou lotel, se zis ki sa dimoun la inn explisitman dir ki li konn dimoun e ki nou pa bizin peye. Sete enn of, vous êtes, genre, li pe dir nou ki li pe fer sa gratwitman pou nou, why not? Mo pa trouv okenn rezon ki fer mo bizin dir non. Sur le coup, mwa, o debi, mo pa'nn trouv okenn rezon ki fer mo bizin dir non. Sof ke, definitivman, it was wrong of me to say yes. Donk, mo konklizion sa zistwar la, pa fer konfians tou dimoun, vous êtes. Mo krwar zot mama inn bizin dir zot pa koz avek bann etranze. Sof ki sa dimoun la pa ti vreman enn etranze, vous êtes. Kan mo'nn al dan sa fet la, tou dimoun ti telman nice ki mo'nn fer sa dimoun la konfians otomatik. Isi, otomatik ki mo ti bizin fer sa dimoun la konfians parski sa fet la ti telman bien e tou dimoun ti telman nice ki pa ti ena okenn rezon pou ki sa dimoun la enn move dimoun, anfet. Sof ke, donk sa se enpe sa zistwar la. Mwa avek Rudy, nou record enn lot konklizion. Donk, dikou, mo pou les zot get sa vlog la. Parski mwa avek Rudy, apre nou sorti, nou al fer enn tigit letour, et cetera. Avek enn tigit apreansion, parski nou pa ti anvi retrouv Roselda dan Caudan, ni dan Port-Louis. Me bref, I hope you enjoy the rest of this vlog. Chilling out. Did you have a good day? This day, this day. Tro boukou kiksoz inn arive, vous êtes. Yeah, and I'm trying to assimilate every single one of them, but it's like, mo pa pe asimile, anfet, la. Yeah, it's like I can't get over it. Mo pe gagn bann ti flashback, nou pe sorti deryer, nou pe sorti deryer lotel. Nou rant par gran port, gran nwar, tou, wi. Nou book enn, la, nou book enn soz isi, nou sorti par deryer. Nou sorti par kot parking. Laport, nou sorti par lakwizinn. Ki sa ve dir? Nou sorti kote parking, la. E le trik, se ke, genre, wi, nou fini par semin, nou pe sorti devan, enn fam kriye nou, « Oh, pas par la, silvouple. » Non, pas madam HR, di non, pa pas la. We don't want your kind here. Shit. But, like, I had an amazing day. It was funny 'cause I was expecting the day to be funny, anfet, but, like, more on the chill side, you know, just sit and talk and shit. Wi, ekout, kouma dir, mo'nn al dan enn adventure, mo'nn viv enn zafer pou enn lifetime. So, me like, sa, sete intense, you know? So, it's like, kouma dir, enn zour ki pa pou bliye, ah, wesh. Pa like, oh, mo'nn bliye, mo ti fer enn zour la. Baby, kouma bliye, mo'nn traumatize, mo bizin 10 an terapi aster. Charles. Mo espere enn terapis dan Rodrig, vous êtes. Si pena, we need one. But yeah. But anyway, it was super fun. Like, I met someone so freaking nice, gold, amazing, you know, the moment. So, yeah, si c'était à refaire, je le referais juste parce que j'étais avec lui, c'était nice, but like, the part where kot to pe bizin gagn pouse la la. Mem sa, it was fun though. Like, nou gagn pouse. In a polite way. Nou definitivman blacklisted dan sa lotel la. Madam pran, inn tir nou foto, inn dir so dezame. Dezame, met nou devan laport, no. No. Si zot trouv bann individi la, please check it out. No. Zot, oh, deor. But yeah, I hope you enjoy this vlog. It's the end of it. Yeah, better enjoy it. Petet pena bann ti montaz, sa la, me bon, pa kone. Yeah. See you. See ya. Bye. Bye. We broke in to the old Bayshore roller rink through a hole in the back wall. And the echoes of our sneakers amplify Zot, nou vinn tre Panarot. Panaroti. Nou vinn tre Panaroti. Enn ti lafin. Panaroyak? Panaroy. paranoyak. Yeah. Oh, well, that's what we're doing. I was like, what? Sa pa fer mwa ditou. Mo pa ti kone. I was like thinking. Pa naroti. Mo ti panse ti plas la, anfet, mo, I was like, oh, it's called like this. I'm dumber than you. Baby, this is Pizza Hut. This is not. Li vinn paranoyak parski vremem, mem kan mo pa konn mwa, e li konn mo ladres. E zot, li konn mo ladres. Li konn to ladres, aster. Oh my God. E at some point, he was like, be, mo kapav vinn kot twa, kot mwa. I was like, no. Li dir li straight up dan so figir, li dir li, mo dir non. No. Kot mwa, non. I was like, kot mwa, non. Li dir mwa, wi, li vini, li pas par enn kamarad mwa, li pran mwa, li pa. Wi, like, excuse me. Excuse moi, sa fer genre 4 er tan ki mo konn twa. Mem pa. 20 minit. Bon, zis avan bann vlog ki ariv bann zafer la, vous êtes. Very random, me to rapel kan li dir that he slept with. The level of audacity. E fransman, I'm sorry, eh, it's hard to be like, wi, mo ti nini koumsa, mo trouv, ah. Wi, se sa, anfet, zistwar la, anfet, se zis ki li met enn lame lor so ledo, anfet. Wi, like, and what you want us to do? Praise you? Into your face. Then the light from the ball hit the frost on the walls and sent oranges and reds into space.